Thingkangphai, Dalhan, Lajangphai a kakichon in. Ipi kilunghel lheh jongle, kajotna jong phai chau mama, Lajangphai ahin, naote hon eingailu uvin eikithopi un, kakipah lheh jengin, achung uva kipa thu kaseiyin, chule kahin dalhah Thingkangphai houbung mipite ho ngailut eichan a Pathen kathangvah in, Thingkangphai houbung mipite ho taona neisumil hih un lang, chule nahon neingailut bang uva Lajangphai muna jong ngailut kachan theina dingin taona neihin jui tauvin, chule eikithopi ho jouse chunga kipa thu kahin phonna video ahin, kakipah e, damsel a eikimu. Nang gari a jong? Kive le na. Kati thil jong lhom cha ham kati le, akibol bol le he atam dan chu. Last trip. Vei thum. Khupkhom and family. Thingkangphai kidalha chu e, lunghat lou me, Thingkangphai kho mite ho, damsel sel uvin. Kakichon na hi Telecom te mu bura ni tho. Thingkangphai, Dalhan, Lajangphai a kakichon in. Ipi kilunghel lheh jongle, kajotna jong phai chau mama, Lajangphai ahin, naote hon eingailu uvin eikithopi un, kakipah lheh jengin, achung uva kipa thu kaseiyin, chule kahin dalhah Thingkangphai houbung mipite ho ngailut eichan a Pathen kathangvah in, Thingkangphai houbung mipite ho taona neisumil hih un lang, chule nahon neingailut bang uva Lajangphai muna jong ngailut kachan theina dingin taona neihin jui tauvin, chule eikithopi ho jouse chunga kipa thu kahin phonna video ahin, Kakipah e, damsel a ikimuto kah lai seuvin, nabonchauvin, sun tin chibai, jan tin mangpha.